l'aigle. L'aigle est l'enfant des rocs où s'incruste sa griffe. Tout le fauve des bois se retrouve, augmenté, dans son plumage épais et plat, trop dur planté, trop dru pour que jamais nul vent ne l'ébouriffe. Ses yeux de braise ardente au luisant de citerne, avec leur dur regard aussi long qu'acéré, vrille l'obscur compact des bas-fonds enterrés, lise le labyrinthe égarant des cavernes. Déjà si beau perché, l'aigle se transfigure, et le roi de l'éther est l'âme du zénith. Quand ses ailes battant les monstres de granit, ont dans leur planement rôti leur envergure. Seul son haut vol que rien ne devance et n'arrête, met une ombre de vie au bleu des cieux déserts. Vogueur indéfini dans la houle des airs, il a deux avirons qui brassent la tempête. Et son bec qui saura lui creuser un repère, hautaillant et crochu par les glaciers fourbis, fait pour ici au roc la bêlante brebis, et pour clouer au sol la sifflante vipère. Brusque, au poitrail d'un bœuf, sa serre qui l'enlace, lui farfouille le cœur de son ongle et tout. Alors, comme un boucher tranche avec un couteau, il peut avec son bec le dépecer sur place. Ainsi construit pour vivre au sein des vastitudes, il tient vallon, plateau, profondeur et lointain. Et tandis que, partout il est sûr du butin, son vieil orgueil amer peuple ses solitudes. Après qu'il a mangé bien fraîche sa victime, en laissant la carcasse ou charogneux vautour, il repart en tous sens ou reprend tour à tour son fougueux va-et-vient du fait et de l'abîme. Du fond des noirs chaos dont la mort est l'hôtesse, où l'arbre est l'englouti des gaves, des limons, il s'enlève, soudain, dans la clarté des mots, faisant vers leur sommet fulgurer sa vitesse. Puis, dans ces trous béants de la terre en désastre, si prompt il redescend qu'il a, presque à la fois, joint et mêlé sur lui, souffle chaud, souffle froid, la poussière de l'onde et la vapeur de l'astre. Aussi sûr que l'insecte au fin bout d'une tige, il se tient sur un pied aux aiguilles des rocs, de la sorte, au-dessus des puits d'ombre et des blocs, il aime à savourer son dédain du vertige. En déluge croulant, le ciel peut se dissoudre. Il prend son large vol, tenté par l'incertain, croise avec les éclairs son lorgnement hautain, aspire le cyclone à côté de la foudre. Les reflets de la neige et ses froides épices lui font les airs plus purs, plus subtils et plus blancs. La rumeur des sapins verts noirs, toujours tremblants, berce sa songerie au bord des précipices. Ces arbres mettent là, par le deuil de leur teinte, comme un lien d'horreur sauvage entre eux et lui, et la communion de son royal ennui, par son silence altier s'opère avec leur plainte. Ayant l'azur pour toi, la terre pour auberge, le culminant obstacle et le vent pour jouet, farouche il reste, au gré de ses âpres souhaits, le solitaire intact dans sa liberté vierge. Son nid, même sa proie, amour, progéniture, qu'importe son humeur qui veut l'espace fou, délaissé volontaire, il sacrifiera tout à ce goût d'abandon qu'il tient de la nature. Que l'enchantement noir de la nuit taciturne, par les clignotants vils, soit recherché, voulu. À l'aigle il fout les feux du grand Dieu chevelu, les mystères aveuglant du flamboiement diurne. D'un coup d'aile, jaillit des plus profonds abîmes, vorace de soleil, pour s'en gaver les yeux, il dépasse les monts et reste, glorieux, la hauteur souveraine entre toutes les cimes. Fauve amant de la nuit, goûtant son vol avide, il cogne, incorruptible en sa morne fierté, au front de la lumière et de l'immensité, son rêve d'infini, son
l'ivresse du vide.